Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. I had no money. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. I can't remember where I was. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? I don't have dogs, but I have 8 cats. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i wyth cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i wyth cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i wyth cath. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Is it raining? Or, does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? It has rained. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw.